So habe ich jetzt wieder alle meine Waffen verloren. Gevanna, geh. Ich muss dich auf das Rücken und auf den Passo kommen. Sie sagen, sie warten für mich. Geh! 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 Achtung! Okay. Hallo? Weiterspielen natürlich? Ich hab gar nicht auf das Skipp. Äh, ich hab mein Handy an die Ladstation gehängt, oder am PC gehängt zum Laden. Ich häng mein Handy mal ab. So. Was ist denn jetzt los? Was ist denn jetzt hier los? Das ist das die ganze Zeit? Was ist denn... Was ist denn jetzt los? Ah, jetzt ist wieder alles da. Ja. Ich kann's nicht glauben. Das Mann hat einfach auf mich verlassen. Nach dem alles, was wir durchführen, habe ich seine Frau gesucht. Wer? Paul Passos? Ja, Raul Passos. Ja, ich weiß. Ich dachte, dass ihr alle sehr nahe waren. Wir waren. Ja. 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 W equals 4 Jahre her. Also, der will sein Glück. Die Bunchen lieben. I don't know, maybe he wanted some dumb gringo to come down here to shoot things up and maybe to take the watch for Rodrigo when he got shot. I don't believe that. Why? Because you're not a dumb gringo or because you are? You know, I have no fucking clue anymore. Okay. Let me ask you something. What? Well, what is it that you really thought that you were doing down there in Panama? Hmm? And don't tell me you're so naive as to think you were just down there guarding a woman. I didn't know what to say. I had been so loaded in Panama, I could scarcely remember my own name. I know things had got real heavy. Panama had been my second job with Passos. Hey, Max. Max. Come on. The first had been easy, money for banging waitresses at some fancy wedding in the Caribbean. This seemed like another easy gig. It was the middle of the day, and like any self-respecting idiot, I was half cut. No, son, nothing like doing some good blows, some good friends on a phone. Dafty! Come here. I love this one. Oh, Marcello, you're going to be the death of me. I'm ready to march up. It sure beats New Jersey, huh, Max? In some ways. Hey, come on. It's awesome. Yeah. Everybody's drunk and tanned, and listening to house music. Most of them have plastic surgery, and they're all doing blow. I guess it is kind of like Jersey, huh? That's very funny, Max, eh? Hey, soldier. Oh. Oh, I gotta quit drinking so much. I'll give myself serious liver damage. Yeah, big deal. You can always get a new one. Relax. I hope you're not drinking on the job, gentlemen. I'm kidding. I hope you are. Just stay off the air, yo, hmm? I don't have enough to share. I'm kidding again. Oh, Mikey. Even though we just met, I feel like we are good friends, you know? I feel, like, safe with you guys. Know that? Like, real safe. That's great. Yeah, and I love New York. The East Hamptons, do you know it? Not really. I spent my honeymoon in Montauk. Oh, where's that? It's just down the road. Whatever. Last time I was there, I got so wasted. I nearly shit myself. I didn't know you were married. Yeah, well, my wife passed away. Good. Not good. Bad. Real bad. But good, because now I can get you laid a lot. It's just great to be single, hey? I love a woman. She's with another, and she doesn't want to know it. Fuck her. I mean, could you believe that shit? Okay. Excuse me, I'm going to go to speak to Felipe. Felipe, you crazy crackhead, lay off the yellow, hey? Passos, walk with me. Yeah. What's the deal with this guy, hey? He's kind of stuck up. He's a good guy. Yeah, sure, ta bon, ta bon. But I'll have him smile a bit more, you know? Because life, life is good. Where's the trap? He's coming, eh? Passos. I gotta go right down. Boah, der sieht so bescheuert aus. Rodrigo? Rodrigo, mein ich, heißt der. Oder bin ich jetzt total bescheuert? Ich muss sagen, die Musik kann man sich auf der Auge auch nicht wirklich anhören. Glaube ich zumindest. Ich zumindest nicht. Er hätte jetzt sein Drink verschüttelt. Ich bin jetzt. Ich habe einen von ihnen gefunden. Ja, kommst du wieder hinter vor? Ja, kommst du wieder. Ich habe einen von ihnen gesehen. Ich habe einen von ihnen gesehen. Ich habe einen von ihnen gesehen. Aber sie waren sehr viel lebendig. Oh! Das Schiff hat immer... Treffer... Oh... Was gibt es denn hier leckeres zu essen? Eine goldene Waffe... Die Radio... Vielleicht kann ich ein S.O.S. Was ist denn hier? Oh... Komm, nehmen wir mal etwas mehr... Feuerkraft mit... Hier ist nichts... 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 Aber hier... Haha... Use meinem Schiff... Und da höre... Händer... Und da, wenn sie eigentlich aus hier? Waffe! Waffe! Letzich ist das de eine Unexperößte... E signature in der Unterricht. Ja schない, ein Zeiss! Was? Okay Emergency fuel off Komm schon Woops So this was the famous Panama Canal. We could have gone to the moon while I was passed out and I wouldn't have noticed. Here is nothing. And here is also nothing. Okay While I'd been dead to the world some of my shipmates were just plain dead. Where had they taken them? Hmm Get the fuck off me! Get the fuck off me! Was? Das finde ich jetzt aber schade, dass man nicht... ...Pool springen kann. Na gut, dann gehen wir halt durch diese Tür. Okay The guys up ahead weren't dealing with passengers like the rest of them. Maybe I should have realized then that this was no ordinary kidnap job. Something on the boat had attracted the sharks. Jaa, einmal... Is that good? Yeah, einmal... Seitdem ich aus New Jersey kam, haben Dinge wieder geflogen, zwischen den Punchinellos und dem DeMarcos. Es sah nicht so, dass Dinge sterben würden irgendwann bald. Ich musste weg von dem einzigen Ort, den ich jemals wusste. Alles, was sie suchen wollten, sahen sie weg. Haben wir hier nicht noch so ein paar Painkiller?